mayambu ahanba maktada Manipuri wari yumjauna mayambu amuka hana punemjari. Ngasi soy khoina phulohara story ama mayam gi tamaktani haidana puduna laksari. Wari asili thok sarapa matamda soy kiba lan kiba kaya yaurabasu mayamna puksal sauna ngapiyu. Aduga amana wari asi hingliba natraga laikhidraba kanagumba mataga mari lenana ijaba wari nasadi. Bhapna mapung phana sagasaduna ijaba wari amakhakni. Phare mayam madudi wari asi haunaba tawjarak lagi. Ngasigi wari asi gi mami Mironbi hatpa maibi. Numit ado Chandra Garhan laiba numitni. Laibi masa pokadaroba matawgum na mahaksu wana khang dana lairami. O na thoina phamung aduda khangduna lairingai matam aduda mahaki nupa tomalna. Hai, nang nasada yadrabo? Ayum thangna basida kana no khara kaurugi. Nang phajana gyan tana lairamuko. Asi hairaga tomal sodumak senkri. Grahan horaklaba matamni. Yumthangnaba kana no angang pokpa singda haibadi angang pokpa haiba nupi sing khara kaurure. Nupi sing laklaba matungda laibi angang poknaba haidana yamna kana tawrami. Asum tawdana tomal mahaki nupi laibi mahakso angang pokpa ngairami. Mapala sida yamna wana khangdunu leiringai matam maduda mahaki yumthangnaba tada dusu lakli. Tada aidi sasi thanta hekta aigi nupi chef asoy ngam yawgadra haiduna isasi laitha phangga mata khangdri. Tomal kashu tawroida kashu tawroi. Angang pokpada hairaba makhoi khara sangkhri. Hoi adubudi sangkhri. Aduda gi sada singnaganu haibasi yadi. Ngasi se grahan su laiba numitni. Adubudi grahan laiba numitni. Kaidawe haibano. Asi haina wari watai sanaduna leiringai matam maduda Thabalgi mangal ngorok ngong hekta thoktuna leiramba thabal asi grahan lakpagi khanjinba hokri. Asum hek khanjinba hokhibaduda pumam hekta mami. Madugi tanjadudani laibi angang ama pokrakle. Angang asi ahanbada kaya thoina amata hek kapti. Isia kaino angang asi amata kapti. Phiba murti asi su amata hek sadi. Kamai toribano sibo? Bema angang si phiba murti amata hek sumdri. Kamai tawna sidi makhutana makhong pali aduga makhongdana makhut pali. Asi hairaga angang unaba sangkriba makhoi kharado wari watai sanaduna lei. Isia aisu khangdi kamai tawrino sibo? Hai ngasi se grahan su lei. Angang asi amuktang phuraga yengsi mananggana aduda amuktang nalo aduga mathunduda tete launa amukta thabiyu. Asi hairaga mathunda amuktang tete launa tharaga manangganda nali. Adubu angang adudi karigumba amata su kapakhidre. Laibidi masasi angang adu poklakpa matam maduda pop taba makhai adu makpo thaduna lei. Masasi wasu yamna wari sangubaga kaiga. Isia angang asidi hindo mandre. Mihul su amata phangdi. Mihul phangdrabani na angang asi aphaba oikadaba mandre. Angang unariba makhoi mayam singado wari watai mayam ama sanai. Makhoi mayam singadu su angang adu yadre haiduna khangle. Angang asigi kusu asi muksuk musilakle. Isia angang asi yadre. Asi haidana laibida su angang asi yadre haidana hairami. Laibi su masagi matawadu uba matamda su laibi mahaki masada kisu kiyamna kire. Mahaki masadu musilakle. Ka hena musilakle. Madugi su matakta mahaki makhong pangadaba zagadana makhut panba. Aduga makhut pangadaba zagadana makhong panba singadu madu uruba matamda laibi masasi loksilu habi yadri. Masasi konsingadabado kolaga su kapnindri. Phamung apapadugi nakalda thamle angang adu. Aduga laibi na yenglaga kapi. Matam kuina sangna angang asi mamita matu uraktrabani. Angang asi uraga matay manaw animak hingbagi asa lairani khandana asuk kuina matam asi makhusu harauduna lakpani. Tha tarasi harauduna laklaba matungda mitlu pirang amuk kangdri. Laibi na kappa matawaduda makhoi angang unariba mayam singadugi marakta amana hairai. Laibi si nang si inauribani. Namitagi napi taba yadi. Hayeng kona thangdane namitagi napi taana inauringai matamda kapkhibase. Hayeng kona thangdana mit ado yamna solakadoribani. Si laibi thokradi thokre yare si kapanu si. Asi hairaga laibi su mahakso dumak makha tana kapli.
Ngaihaktang lairaba matungda graha lakpadusu loisingkri. Angang unaba yauraba nupi ama prap tholakle. Tomal, Itema, angang adu unarapro Itema. Tomal harau tayamna sinsilakpani. Nupi aduna yamna nungaitana. Tomal, nang sauranu. Angang adu soina su poklagli. Aduga sina su dum poklagli. Nang sauranu ko. Ha, Itema. Hai sibu asengbaro. Asengbani. Angang adu yamna natai sadana poklagli. Mahaki makhong pangadaba jagadana makhut palaga poklagli. Aduga makhut pangadaba jagadana makhong palaga poklai. Adu hek hairuba matam aduda Tomal mahaki masado masasi kaigumba ma itaw tawkri. Matam kuina laibi mabani sagacharapa manglansing loina pungkai kairi. Tomal na thak ni na muhairai. Itema, mamadi kasu thoidokpa tawdrabra. Mamadi kasu thoidokpa tawdri. Oh, Itema, ai amutang manungda sangba yakadra. Hoi chango. Asi hairaga Tomal manungda sanglai. Laibi kaptuna lairami. Makhoi mayamna su themjilami. Laibi gi hek nakalda lairiba ningtha mayamna yomsinduna lairiba angang aduda Tomal yengi. Angang gi masak adu yengbada musin muraga yengbada kaigumba ma iphau phauraga masada khara hiningba phaudri. Angang adu gi makhut makhong sing adu asuma sum yengtharakpada akiba phanglei. Makhut makhong sing adu sona tainana loina palaklabanina Tomal mahaki masasi mahakna kari aranba tawkhibana asigumba angang ase phanganbiribano hairaga mahaki wakhalda khalakli. Oh, aigi laibaga sidi onthona su thina tamlamkreda. Matam kuina sangna itei inausia imita isa amata su ubada tawdana. Imita isa amata su uba tawdana adu wana lelaklaga. Aduga isa imita urani khallaga haraukta yamna lairaklaba matam asida. Imita isa uraklaba matam asidana kaino tawbiriba sibu. Asi hairaga Tomal hingna kablakli. Laibi shodu makapi. Matai manau anigi mataududa makhoi mayam sangtuna dumak thiamni. Tomal se laibakta tambani haina khandoklo. Asigumba angang asi adum marakta su adum yaudi yawbani. Yare si nabani kapatoklo. Makhoi mayam adusu matai manau anigi mataududa adum kaplami. Asum tawdana no ngalaba matungda phattana poklakpa angang adu makhoi nupa ani hum tawraga phumnaba haidana sembा saba tawkhre. Singthak thangbana kala somda laibi hoigi singthak thangbana kala som maning pangna satlaga leiba singthak masa amada singdu masa adugi singthak aduda angang adu saphu ahingbada tawraga phumkhre. Laibi phana kuina wakhal nungaitana lei. Tomal sumahaki thabak subam thokpa du maksuduna lei. Matai manau animak adum tumin masi khudingi ungduna lei. Tomal su sagani thakani haiba amata khangdri. Laibi shodu mangai. Adubu sak lamba phauраklaba matamda hingdabadi yadabanina makhoi su sak kharadi thongatlaga dumaksai. Sak sana Tomal na sumna hairai mahaki nupida wakhal chawthoknaba. Tabra. Ibani gi laibakta sumtho haidana tamlamle. Tamlabanina Bidhina karidiyo paile tamlam labanina hingna bai khu shodumak laiba tabani. Nang su sahi nipu mathoi suri ai su sahi nipu manga suri. Imitai sa makhak tarak uzagani haidana asa sauna thamlubudusu loin hekta pungkai kairi nongdambana tamlaktaba maramna. Karidiyo paile nang su angang pokpa yararoi ai su imitai sa mat uraroi. Ibani tialaba matam masida nungsi sana na hingduna adumai khoisu punsi loidri phawba hinglasi. Laibi karigumba mata su khumlakhidi. Yare sakto gyan tana sathoklo. Aduga khoisu hingnaba thabak suba nomba khara tawraga ai khoisu hingnaba honadaba yadabani. Laibi na hairai. Hayangai khoina ahloiraklaba matamda kanana muk yok thakpa tawgaduribanu. Imitai sa urani haidana aikhoisi yamna harau zarurabani adubu nongdambana tamlaktaba maramna aikhoisi upaya mata leitri. Oh, imitai sa uba ngamdana siba tarabra. Asi hairaga laibi mahaksu ninsingdana duma kapi. Ima maibi
Ima maibinadi aigi isasi soinadi poklakani budhi wakhal soiba natragana mahaki haksangi phibamda soiba khara tawraga poklakani haidana laiphaw ma phawkhibani angang asi oina bo hotnabada soina maibi aduga yamna kana tanaraga oiningba ama oisanu aigi imita isa ma uba pami hairaga maibi aduna yamna kana hotnarakibani adubu nongdambana angang asi hingandri imita isa asi hingna poklandri asi hairaga mapi tup tup tana laibi aduma kapi Tomalsu mapi adu phathaba ngamdana aduma kapi Tomalna hai yari se yari kapagumsi haukraba wari adu sinthok dana aikhoi thamoi se laiman oina bo hotnaragumsi pharese nongdambana kaidi upaile tamlamlabanina phare sakto gyan tana sathoklo kapna sak chabasi se yare se toklo se asi hairaga laibi ki mapi ado Tomalna taithokpi asumna matam khara hokraba matungda laibi su tapna mahaki masagi wakhala do kaukthokpa tamle Tomal sodumangai masigi matungda nongma laibi mahaki nupa Tomal kaigumba amata su khanganba tawda mapamda satloge hairaga dumak laami mapamda yauraba matungda mahakna angang oinaba haidana yengkhiba maibi ado madugi manakta mahakse lakle aduga mahakta thokiba wari singadu loina tamle maduda maibi aduna laibi aina haidra angang ado masa soina polakpa natragana budi soiromba tawraga polakani haidana ima na takpikhibado madumak sumi ado nangna lakpabu kari tana saiba ima aina hojik pami basi ima na haijiba ihai asi aisu haiba pami ihe laibi nambu kaidauge hairibano ima aisu kaikeno khara tawba yaba tawge aigi nupaga aiga se paisa amata su thoktre mana hati suba sinadi saba thakpada khara marang kaina oiba madumadi oi thoktre o laibi aina sum khanbada nangsi maibi tambada su yamna matik sagadaba nupi ni ai khangi nahan anangna aigi nakta laambado madudagi hauna aisi adumak khankrabani adubu nangi nasagi apambadudi aidi karigumba amata su khangkhide phare nangi nasanasu tamba pamlabanina aina su takpa taredana asi hairaga numit asidagi hauna mapamda khara satlibani haidana adum satlami laibisu mahaki nupasu kaidoribano haiba amata khangdi mahaki nupana nongmadi laibida sum hanglai Tomalna hai nangna handam marakse ipamda satlibani haidana adum satlibasi napamda kai thabak thokpaga leige kasu thokpa budi leiteda tasaudo masa ngamdre haidana adum tawi ha ibaibo kari wana ngamdriba khangdi masado handak marakti nungaiti haidana adum tawi aida sondona lei haidana aisi adum satpani ibaibo masa ngamde hairibasibu aibu amutang satlaga hangusira yaranida aina dum hangabanina nang laktrasu yani Tomal mahaki nupina handak marak tawkhalakliba mong matawsing asida khara khajik singnabadi phawi adubu ka hena matadi khaludri yare ibaido masangamdre hairabanina nangsu khara de dumak chalo hoi ai sodumna khalli asi hairaga laibi mahaki mawang mapuroibada lotlaga tabak thoram kaya maro mama tawthaba horakle laibi swarai banati takpaga haibaga mahak sumaibi aduga chap manan hekta hairakle laibina ima maibi si oiradi aisu hairanida yaradra laibi yarani oza asi hairaga laibi mahaksu phajana matik chana laison tinson haiba nupi haibado oirakle adubu tawriba thabak pumnamak sing asidi mahaki nupadi kaigumba amata su khangba nati asum nongma amadi Tomal mahaksu phamung aduda gyan tana dumak tumthari mikap thoraklaba matam aduda mahaki nupi laibi lairamde kadai tana sakraba hai nupi laibi asi hairaga kaurai adubu laibi di kaigumba amata su khumlakhidre kadai tana sakrabano kauba ngangbaga amata hek khumdribasina hai laibi
Asum tawdana Tomal kauraga dumak thokre. Mahaksu mamang thong adu hangdoktuna leibaduda mamang thongda dumak thoktuna yingloi. Mangkol thangba saruk aduda laibi kanagumba misak amaga wari watai sanabagumna dari mapana aduda makhong adu yanthari. Aduga mathanta hekta murmurum solaga wari kaya marom ama misak amaga sanabagumna tawrami. Tomalna kanano da maga wari sanaribase kanano? Aibu wakhal nara natraga karino sibo? Asumna Tomalna khalli. Ngaihaktangi matungda laibida Tomalna tapna kauraki. Laibi. Asum hek kauruba matam aduda ngaihaktangi mamangda wari watai sanaduna lairamba mayam singado sap hekta lepi. Laibi su adum kaigumba mata khumlakti. Mahaksu wari watai sanaramba singado loin hekta sap leplaga laibaduda Tomalna sap hekta lepkri. Hauksing ngaihaktangi mamangda wari watai saramba singado aigi nupina tawrakliba sing asi karino? Asi hairaga Tomal mahaksu kaino wakhal khara khanba horakli. Laibi asi hairaga laibigi manakta changsilli. Aduga masadu hek nomluba matam aduda laibi masadu sapting hawkolakli kaigumba wa mata sungangdi. Laibigi mataw aduda Tomalna Laibiya kadorage nangbo? Laibi kaigumba wa mata hek ngangdi. Laibiya se nangbo kadorage? Asi haina laibida kaino khara hairami. Laibi hausing ngaihaktangi mamangda mahakna tawkiba pumnamak singado kaigumba mata hek wakhal taadre. Masado gyan imangmangna lairuraga gyan tarakpagumna aibu kadorage? Aibu kaisu tawkidrida. Kadorage aibu sida leirammisina karigi? Asi hairaga Tomalda mahakna kaino khara hairami. Tomalna asi nangsu nasado kadorage? Asi imungda sangnaba tawrasi. Hoi changasi. Asi hairaga matay manaw anido imung tamna sanglai. Laibi mamaydo laithok-laithok khara yengi. Laibi na yengibado Tomal su khangi. Aduga Tomalna sum hairai. Nangna yengibado kadai waidano? Moy baba ada konthongda nupa masa ama lepaga leirisi udabro? Ha, nupa masa haiba kadai waida? Tu ada lepaga leirisi ima haina kaurisi. Makhongna satpagi mahutta makhut oina satliba angang aduga aingonda ima haina kauribasi tadabro? Laibida tasengna tawrakliba pumnamak sing asi loina uhalibani. Ima haina su kaurakli konthong adudagi. Adubu tawriba pumnamak sing asi Tomaldi karigumba amata su uba nati. Tomalna yengi. Ha, kadai waidano? Kaigumba amata sulaitana. Asi nangi wakhalna uba punguda uba oiramba yaida. Nati aigi wakhalna uba nati. Tasengna asida leirisidi. Ha, kadai waidano? Udida nupi. Alausi. Asi hairaga Tomaldasu mahaki wakhaldasu jat khanba horaklabani. Tomalna kaigumba amata haidokpa tawda mahaki wakhalda sumna khalli. Kaino da aigi nupi asi chorom parol yamna lolibasina karigino? Mahaki mamitta punguda urabra? Pare hayeng gyan tana wari sanarage. Asi hairaga Tomal su mahaki kada pulap mahaki nupiduga sangminarakli aduga potharami. Nongalaklaba matam maduda Tomalna ngarang tawkiba pumnamak singado mahaki nupi laibida hangi. Maduda laibina khangdeda handa maraga si aigi mitasu angang mayam ama pungudu ubagum tawi. Madugi sumathakta yengotu thongala duda ngarangi thawdo odo kaigumba amadi itawk tawi. Aigi imitta ukiba isa aina poksakiba isado madumak hekta ui. Makhong adusu makhut oina palaga lai aduga makhong oina makhut pangadaba mafam adudana makhong pali. Ai gyamenga amata tadre. Se nangi mita kaino khara pungudu ubaduda nangi wakhaldasu kaino khanba oiramba yaida. Yaresi. Asi hairaga matay manaw anido wari watai khara sanare. Asum tawdana matam kharadi laibi su kaino khara tawba horakli.
Numidang khudingi masak khangdaba kaino khara wari watai sanabagumna mahaki nupa Tomalnasu kaigumba khara urakli. Asumna tawrakliba pumnamaksing honglakliba mayam asi Tomalsu kari haigadabano haipam tawpham somata khangdrabani. Asum tawduna sahi khara sakhibana sahi kunmuki matungdani. Laibi amadi Tomalsu ahal osilakli. Sahi humphumuki matam osilaklabani. Masi phawada laibi Laigi tinggi maramda kaigumba khara tawbadi adumak leptri. Mahaki wakhaldasu masa ama mamita ukini haidana adumak khanduna lairi. Adubu tawriba thabak pumnamaksing asidi tahoidraba ngaktani. Migi miron bim nupi amata uba yadi. Laibi su kaigumba khara di adumak khallaga mamita masa ugani hairaga adumak khanduna lai. Mabukang bimaw naha amata lakpa yadre. Laibi gi mamita kaikeno khara saran turan uraga mabuk manungda yauriba angang ado. Mahaki suwakhalda kaigumba khara dikhalai. Aibu angang pokpada matik sana mateng pangkhiba kambusi. Makhoi sing adudi loin hekta yambana sikhri. Makhoi sing adugi marakta angang pokpa yaukhiba makhoi mayam sing aduna gi sase sohelakpani. Asumna laibi mahaki wakhalda jaja yamna khanba horaklabani. Tasengbadi mahak laigi tingi thoram asi mawa mapuroiba karigumba amata he khanghandana sanarakpana. Mahaki wakhaldasu makok asi phattaba jaja yamna khanba horakli. Laibina aigi sado hakrabanina mauna ha miro lakpa mayam sing asi aina su amuk angang sing asi loina tumna hatpa tari. Angang asi hatpadasu mama asi su hatpa tari. Asi hairaga laibi mathanta tik noi. Adubu mi kana ukini haidana mahak su amuk tumina muk lai. Laibi mahak to akhaba minok ama noklaba matungda adumak sangkre. Asum tawdana makhoi gi yumthangnabada Sunita haidana nupi mironbi ama lai mauna hani. Yum palakpasu kuitri sahi ani khaktamak ngairiba matamni. Miro laklaba matam makum matha suraklaba matamdani. Sunita na nongma numit ama sak saba toklaba matung mahaksu kaikeno khara tawge haidana maningthong tamna adumak lakpani. Sunita wakhalda kaigumba amatasu khanba tawda adumak lakpani. Maningthongda kolik phengduna lay. Mahaki nupa Sandra sudamak kaigumba amata khanba tawda mahaki nupido loisilakpa ngaiduna lay sakhum aduda. Sunita na sumasum kolik phengduna lay ringai matam aduda kanagumba misak ama mahaki pambomda pop haina tharakli. Maduda kaigumba amatasu khanba tawda Sunita mahaksu maning laithoktuna kaigumba amatasu yengdi. Mahaki nupa Sandra wairapoi khanduna adum tumina lai. As yareba numidangi matam asida tandra khangdi ikaidabro. Kaigumba amatasu hairakte mahaki tungda lairibado. Sunita na si kolik sing ase mathang manaw naina amukta pabiyo si. Asi hairaga Sunita mahaksu tung aduda lairiba mahaki nupani khaliba misak aduda kolik sing adu pi. Kolik sing adu ahanbada misak aduna pairami. Wati kaigumba mateng anglakti. Sunita kolik sing adu hek thadokpaga mahaksu kolik sing adu makha tana adu magphengi. Sunita tung laithokti. Asum nangi haktanggi matungda tungda lepliba misak aduna kolik sing adu hekta lakta pairaga langlai. Sunita karino haidana mamai du laithoktuna yenglakpa matam aduda busin muraba nupi amagi sabanda nokhi tawraga lairami. Nupi adugi murti adu yengba matamda angakpa phangna kire. Maikhu wang karaga lairami. Asumna tawrambaduda Sunita masasi kina adumak sensilli. Sensinba matam aduda mahakna ngasai kolik phengbada ising khara takhiba jagado maduda nanthuduna mahaksi tusilli. Asumna saina khola aduda Sunita masasi ona thoina khanglaga yamna kana laurakli. Mahaki mapuroiba Sandra su thorakli. Sandran hek thorakpa matam maduda Sunita gi matawdu yengbada mahaki nupi se kaigumba ama itaw tawre haibado khangli. Tusingkhiba maramna Sandra su panthaba amata tawda hospital tamna Sunita adum pukatkre. Asomdana laibi mahaksu mamon minong loi. Sunita nangna miro lubagi nangi naralni. Swaisida mau masa miro lakpasing kaigumba amata lemna tharoi aina loina tumna hatkani. Asi hairaga laibi mahaki wakhalda su phattaba wakhalna langoi sanduna jaja ki wakhal yamna khalakhrabani. Asum tawdana hospital da pukhalaklaba matam
Sandrasu mahaki nupisi yamna seksin sajina pukhalai. Masasi ona thoinasu khangli. Sigadaba mali haidana Sunita mahaki masilda murum soli. Sunita na hauji aigi tungaduda kanagumba amana aigi sasi pairakibani. Asi hairaga Sunita na wa ngangba ngamboy ngamdaboy tawraga ngangba horakle. Sunita na hairakliba pumnamak singado mahaki nupa Sandra sumuna dumaktay. Sandra na si wado ngangda nang ihaktang dito minalayo si hospital da yoraklaba matamda kasu tawroy si. Asi hairaga dum pukhalakle. Adubu hospital da yoba matamda Sunita mamit tapna usinkre. Emergency gi oina o hospital gi operation theater da pusili. Adubu Sunita ka igumba amata su kanba ngamdre. Kanba ngamdraba su masado kanba ngambra yengsi haidana hospital adugi doctor singna masado poi. Masado po na ba operation tawba matamda di Sunita angakpo phangna mahaki masado I mayam ama tholakle. Tholakli ba I mayam singadusu musin muraga loin hekta tholakpani. Doctor singaduna ish kaino tholakli ba I mayam asidi onthona yam khreda. Asi hairaga angang ado lenduna lakthokli. Ado bongang ado sungi haktangi oina kaplam laba matungda angang ado dum saplepkhri. Angang ado gi phiba murti do yengluba matamda doctor mayam singado ngakpa phawna kinare. Hospital adu da siek tawraga tha khudingi siek tawraga angang asi unnaba yagani haidana tawkibani. Doctor singaduna mamang thakta yengba matamda angang ado murti sumna dumak laikibani. Adu angang ado polakpa matamda di angangi mahaki masado yamna phibam kairi. Makhong panggadaba zakadana makhut pali aduga makhut panggadaba zakadana makhong palaga tholakpani. Asum tawdana mataw singadu uruba matamda doctor singadu sungakli. Asum tawdana ngihaktangi matungda Sandra da mahaki nupi Sunita laitre haidana pawadu tammi doctor singna. Sandra o khongdana do makapi. Adubu Sandra su mahaki nupi si laitrabanina mahak su masasi inu nungaitre. Masasi wanta imung manunggi miyo singa tawraga Sandra sadugi matik yamna laknaki. Asum no hospital da ki putharak-laba matungda tawriba pumnamak singa silaibi na tawbani haibadu madi makhodi karigumba matasu khangkidre. Asum na putharak-laba matam aduda Tomal na hairai. Hai nupi asomda mauna ha Sunita do leitaba mali. Haipetang hangba sa pirusira. Hangba sa kaduribani. Moy paba. Kaino asok kuiraba matam asi moy paba haina mukphak kauraktri banangna. Aingonda moy paba haina kaurakliba sina kari. Kasu tawdeda sum kaunindro. Nang su aingonda moy mama haina mungtang kaurakudana. Hai laibi imitay sa mata sudraba ibanibu. Yare. Asi gumba katukara na si ngangum siko. Asi hairaga laibi su masilda kay kaino khara solami. Aina nong padokak hara kokjabasida kumlakpa yari poni. Ngasidi aigi khutta mi ama lankhrabanina haraubo phongdokpoina su. Aina kokjabasi thawa amata hek sabideda. Hai kaino ne nangna nachilda murum solibado. Somda laitribasi hangba saluse haibanine yumthangnarabani. Khajiktang hangba satrabadi mina kai kaino khara ngangna khigadoribani. Hoi chasi mi gi asiba hangwadana khwai maruni. Aina nong padokak hara kokjabasidi kaigumba amatasu khumunu. Nang sidi karam hek ngangnagani. Hanadagi hauna nang singangna bonthona suwakre. Yare. Nupi noiga marayatna base ngamjaba nachadi. Hanu thangda phawbada marayat patokti. Naha oiringai matamdana kadaino karino haibagi wani. Asi hairaga matai manawani si ngangna duna dumak loisili. Ngai haktang lairaba matungda lai bisu mafi marol hongdokli. Tomal su mafi marol hongdoklaba matungda yumthangnaba Sunita laitriba Sunita sigi yumphamda dumak salami. Sunita do asiba haksang ado putharakli. Mayam asisu Sunita gi mahaki masa amadi mahaki khushi asi uruba matamda yamna penakidre. Sunita gi nupa Sandrana aina maning thongaduda senabiramlabadi asigumba thawdo si thoklamdabasu yaiko. Onthokna su pen kidreda.
ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯂꯥꯏꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗ. ꯑꯣ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥ, ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯁꯥꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯥꯏꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯑꯉꯛꯄꯅꯁꯨ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯤ. ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯩ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅꯩ. ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯏ. ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯈꯪꯍꯟꯗꯦ. ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯈꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯣꯛꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯁꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯁꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯂꯞ ꯍꯥꯠꯄ ꯇꯥꯔꯦ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯟꯗꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯤꯂꯥ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯏꯃꯧ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯐꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯡꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯄꯥꯝꯃꯨꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯄꯨꯡꯀꯞꯇ ꯀꯞꯄ ꯁꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯐꯨ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯐꯨꯝꯈꯤꯕ ꯖꯒꯥꯗꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯆꯤꯡꯊꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒ ꯐꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤꯃꯨꯛ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ. ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗ. ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯄꯥꯝꯃꯨꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯤꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ. ꯏꯆꯥꯁꯤ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯗꯣꯛꯇꯔꯁꯤꯡꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯗꯦ. ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯁꯦꯔꯥꯟ ꯇꯨꯔꯥꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ? ꯁꯤꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯪꯂꯥ ꯇꯥꯏꯕꯪꯂꯥ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯛꯏ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯡꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯗꯣꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯖꯥꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ. ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣꯗ? ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯁꯤꯕꯨ? ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯁꯤꯔꯥ? ꯌꯦꯡꯒꯦ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ. ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯉꯛꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯀꯗꯣꯝ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇꯒꯤ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯗꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ. ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯈꯟꯕ ꯇꯧꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯔꯛꯏ. ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯋꯥꯏꯗ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯤꯜꯂꯝꯕ꯭ꯔꯣ? ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏ, ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯉꯤꯅꯦ. ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯣ? ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅ? ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯤꯜꯂꯝꯕꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥ? ꯍꯥꯏ, ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯣꯏꯗ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯟꯖꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯃꯨꯛ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯃꯤ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯁꯥꯔꯨꯝ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯈꯔꯁꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ. ꯌꯨꯝꯌꯥꯏ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ
ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯗꯣꯡ ꯗꯣꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯄꯥ ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯄꯄꯥ ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯄꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯁꯤꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯄꯄꯥ ꯄꯄꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯌꯨꯝꯌꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯅꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯔꯒ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯁꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯉꯤ ꯁꯦ ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯁꯦ ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯐꯥꯊꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯤ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯉꯤꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜꯒꯤ ꯆꯨꯔꯤ ꯇꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥꯔꯥ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯄꯨꯡꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯎꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯃꯥꯏ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯅꯥꯀꯜ ꯅꯥꯝꯃ ꯑꯃꯅ ꯏꯅ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯝꯇꯩ ꯇꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯡꯀꯤꯗ ꯀꯤꯔꯛꯂꯤ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯈꯔ ꯍꯜꯂꯤ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥꯒꯤ ꯀꯤꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯂꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯂꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯅ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯟ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯕꯗꯨꯗ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯊꯨꯝꯍꯠꯈꯤꯕꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜ ꯇꯥꯅ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯂꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯛꯇꯗ ꯎꯕꯅꯤ ꯃꯄꯥꯒ ꯃꯃꯥꯒꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯎꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯥꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯔꯒ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯅꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯂꯥꯏꯕꯤꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯥꯗꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯣꯛꯂꯛꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯤꯕ ꯑꯃꯅ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯦꯔꯥꯟ ꯇꯨꯔꯥꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯕꯕꯥ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯉꯛꯇꯕꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯝꯗꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯦꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ
Asi hairaga makhoi wari watai sanaduna lairami. Ngaihaktangi matungda makhoigi dinthak asida karigumba posak amana dong lawn hekta tharakpani. Makhol sing adu hekta bada khamprek khangi makhoi ahum. Asum tauna lairingai matam aduda dinthak aduda angang mayam amana kap tana nok tana kosen chen bagi makhol asi lepa laitana dum taba horakli. Makhol adu taba matam aduda makhoi mayam asi kibana su yadri. Asum taudana angang mayam amana nokpa kheba taudana sialakpa makhol mayam sing aduda Sandragi mamana sum hairai. Ibungo sidi yararoi kuzu lai khamado khara mai thasi aduga kaino khara taunaba mapanda mutang thamsi. Asi haina duna lairingai thonglon sinduna thamliba mamangi thongado nupi amana hangdoklo haibagi mata gumna dong laun hekta kausilai. Thongado su phakai gi haidana tawraklei. Asum taudana thongado yamna kana sapu kana kaurakpana thongado phakai khre. Thongado makhada dam laun hekta taseli. Mapana duda yengthokpa matamda Sunita angang ama pamlaga mahaki masadu ina puntai tairaga Sunita na yamna kiraba sakta mamada lairambaduda makhoi ahum asi kibana su yadre. Sandragi mamana thintaba tauda prap khuzulai khamdo loktholaklei. Aduga khuzulai khamdo tharaba matam aduda langthokre mapalamda. Ikhang khangokdana dum hek langthokhibaduda Sunita gi thawai du su swai long hekta mangkre. Tauriba mayam pum namak singa du su loin hekta sap lepkre. Khuzulai khamado mai tharaga langthokhiba matam aduda asumna numitumadi makhoisi tumdabida dumak lele. Nonga laklaba matamda laigi tingi kaino khara tauksi haidana makhoi asi sorat loidringai matam aduda laigi tingi kaino khara tokthokli. Asum tauna sorat loidri phawadi kaigumba mata su tawrakhidri. Asumdana laibi oh Sunita gi thawai asi pangtamda tamnarabo oire makhoi gi sorat manung aduda adubu maraibak phaba amana lai khuram thokhibaduda kaigumba amatadi tawdrama male. Phai asi hairaka matam kharagi matungda makhoigi laikai sida matam kuina masa poktana lairuraba saubi haidana nupi ama lai. Mahak sumiro lakle haidana yamna haraurami. Mahakti makum matha sugadabasu yamna watli. Nongma numit ama laibina dukanda posai laiba thokpa matam maduda saubi su posai laiba lai. Saubi posai laiba lakpaduda mahaki mabuk ado haiphet yengi. Adum hek yengba matam maduda laibina khangle. Oh saubi nang thalep laboire. Asi hairaga mathanta khalli. Saubi laibi gi mi yeng aduda asum nanglai. Ine laibi kaidaurage aduk muna yengi bado. Aha kasu tawdeda. Saubi nangbu thaga lep labo. Ine lepi. Oh hoi phare. Aduk kuina nangsu namita nasa uba phangdana lairakpado nangsu harauba matam yaure natra. Hoine laifam len khudingi aisu lai khuramba salubaduda yamna kana hotnaraga handakti mapa sumle. Nangbu tha kaya hairage. Ine tha manga khaktang hairida. Oh asi hairaga laibi mahaksu laigadaba polam singado lai. Aduga saubi su laigadaba polam singado lairaba matam maduda saubi su mayumda hankre. Saubi na hek hankhiba matam maduda laibi na khaba mi yeng amada yengduna nokphe tawrami. Saubi na adum laidana sakhiba matam maduda laibi na nangi su matam yaure do. Asi hairaga nokphe tawduna laibi adu maksakhi. Asum tawduna numidangi matam yaurakle. Numidangi matam maduda tomal sumasado thabak suba salubaga waraduna laibi da sainsang ado hauna thongo haiduna nga pisali. Laibi su nga ado thongli. Adubu numisimadi laibi ka hena masasi amna harawi. Tomalna laibi matam kuireda nangna adum hek momon minok nokhidaba. Ado ngasigi numit ase kari nangbu harau tayamna lairamisi kari thodok thokparga leigi haibadi harau gadabaga leibro. Lai kona matang saba mada haidok lagi. Asi hairaga tomal da pautami. Tomalna ho phare. Asi hairaga tomalna su mahaki nupida kaigumba mata su khanba tawda adamak lairami. Ngai haktangi matungda tomal sak saba loiraba matung mahak su mahaki maphamda dumak pothaba sangkre. Laibi su dhuk kendal pairaga
mahaki mapuroi se pothakiba matam ngairaga maning thong tamna tholakle. Laibi khoiruna saba mitam mabukangba mitam ama pairaba matam maduda mahaksu kaino kharasu laison tinson sonba horakle. Mitam maduda aduga laibi na mantra kaino khara solaba matungda mitam madugi mabuk waiduda thang aduna khara lenba horakle. Somdana nganna pothaba sanglage haidana tumba sanglaklaba saubi masado ware haidana dumak pothari ngai matamdani mahaki nupa maipaksu phamung adugi nakal thangba saruk haibadi mataida dumak tumli. Saubina aigi pugasi yamna nare. Asumna saubi mabuk aduda nalaga sanai. Mahaki nupa maipakna hai nangbu kaidaurage khangde aigi pugasi yamna nai. Asomdana laibi mantra sonba lepti. Khanghogdana mabuk asisu khara saukhalakle. Saubi gi mabuk ado laibi na pairiba khoiruna saba mitam madusu mabuk ado khara mesinduna saukhathalli. Asumdana mabuk ado mesindana khoiruna saba mitam maduda semdoktuna taurakpaduda saubi su mahaki mabuk ado saukhalakle. Saubi mahaki masase haipam tawpham khangdana pungnada narakle. Mabuk ase kaya kangthoktuna leiramba mahaki mabuk ase khanghogdana jara saukhalakpaduda mahaki nupa maipak asisu yamna wana kaigumba amadi khalakle. Wakhalda nungaina khalu haiba yaraktre. Se nang yakta leiramu ai ima hoi baba hoi do muktang hodoge. Asi hairaga question senkre. Ngai haktangi matungda saubi mahaki masasi awasaina khol khangba yaba khanglaba matam maduda khangbagi pangal silaktre. Asomdana laibi mamit manado ngangsang ngangba makai asuna swairai. Khango nangi naral haibabu nangna miro luba adunani khango nangsu khango. Asi hairaga mathanta machilda mi phatabagi hidak laite haibaduni. Machilda murum solaba matungda thang aduna kabak lelaga khoiruna saba mitamgi mabuk ado pitlaun hekta methoi. Asomdana saubi mabuk ado sekhairakle. Mabuk manungda leiriba angang adusu mapal tamna khoiriga kaiga plap paithorakle. Tauriba mo matawsing asida laibi mahaksu masa mathanta hekta noksai maning thong aduda. Saubi su tauriba mo matawsing adudi ipapa khali. Mabuk aduda paithorakpa I mayamsing hadorakpa I mayamsing aduna phamung adu loina hekta pungluplupi. Laimai makhada su I mayamsing adu loina tari. Mahaki nupa maipak adu su sanglaklaba matam aduda mahaki nupi saubina tauramliba phibam madu uruba matamda makokta makhut hapi. Mane mako ani dusu kibane yadre. Paithorakliba angang adusu mathabak aduda dom taduna lay. Angang adusu miyoy mitaw sudre. Makhut pangadaba jagadana makhong pali aduga makhong pangadaba jagadana makhut palaga tholakpa matam aduda yenglubada masase akiba mayam ama phawri. Saubi su khudak aduda ngihaktang gyan taramlaba matungda dumak sikhrabani. Asum tawdana kapna lawnabagi makhol asi laikagi miyoysingna su loina tari. Saubido asum hek khudong thiduna laitre khanglabada mayam asi loina yomsinarakle. Asomdana laibi ha khangbra saubi sonita saubi aigi khuta loina lale. Nabani na siribasi nabani gi naral sauna lairabani. Khangbra asi hairaga hek sanglake tawbaduda mahaki mamang maktada tomalna hai laibi kaino nangna torido na ha ai kaidorage hai nangna kaino hosing haktangi mamangda soliba mayamado aduga na khutta pairiba mitamaduna kari. Asi hairaga tomal aduna yamna kana nganglai. Laibi su ngamnaba duma khummi ai kasu tawdi sidi sumna khaktangi isangak thokchanaba ai lai khuramjabani. Hai lai khuramlaga aduga sonita aduga saubi haina pallibuduna karigi as kasu tawdisi. Asi hairaga laibi phatlauna sangkre. Tomal matam kuina sangna hingminaraklaba mahaki nupini. Farabasu phatrabasu mahaki nupina tawriba thabak singa loina saurakpa kharadi khanglabani. Adubu saurakpa khara khangle haibagi wani mahaki nupida wa akanba amata ngangba ngamde. Hanu thangsida phuba saiba tawraga karibu kanagadabano hairaga adum tumina lairabani. Numidangi matam maduda saubido laitre haidana wa launa hekta sandorakpani. Asumna sandorakpa matam maduda
laikai asi misi mina tauraklaba matam aduda laikai asi sara sanba makhai loina kinarakli. Sunita gi misi amadi Saubi gi misi asida makhoi mayam asi pangkida kinarabani. Saubi hek laikidaba matung adudagi hauraga laikai asi angang mayamna loina hekta pumnin nillaga kapalaubagi makhol asi lepa leitana dumak tarakpani. Numipu hek tarabadi yumdagi mapal kanagumba amatasu thokpa tauda dumak tumin lainai. Asum taudana laikai se hen malakpaduda mayam asi kaigumba kharadi taure haidana laikai gi maiba oiriba tampak sau ki manakta lakli. Tampak sau da yengba matam maduda tampak sau na sum nairakle. Lama khangdagi maibi oiba lama khangdagi maibi tamlaga mi ki phatanaba tauba nupi ama lairi. Nupi asina khoina tamba matamda kaigumba matasu thajaroi. Tauriba pumnamak singa si mahaki masada taukribado maduga sabek manana khudong thiningai oiba thabak mayam ama tauraga miron bi nupi singa si mahakna loina hekta hatpani. Haujik ani sore mathang halakadaba mayam ama sulairi. Ngalingai matam asida mahapuna khoi mayam changlaga mahapu wakhal tahange haibra madu natragadi na khoi alaikai si awafamda soidana tarakadauri. Mayam singaduna kanano haidana hanglakpaduda tampak sauna laibi ni laibi asi hana mamang thaki matamdagi hauna maibi tamlakte. Kari wakhaldagi no khangde mahaksu lama khangda maibi asi tamlaga maibi oirakpani. Migi lagi thauk tauba phanungaida tauba amata nati migi phatanaba tauba ngaktani. Mahakpu tamlakpo azadusu matam suraktuna mahak sodamak sikre. Mahakti migi phanabada tauba maibini. Adubu laibina taurakliba matau singa sidi gyamenga amate hekta adre. Asi hairaga tampak sauna kaikeno khara hairakpa matam aduda laikai gi khoi saunaraba miyoi singa siloina sauduna laibi gi mayum taana lakle. Laibi su kai gumba mata thoksawa saba tauda damak lairami mangol aduda kujen kaklaga. Tomalna hai ai thabak salukhigi nang yum ase phajana senaramu nang na handa marak tauriba mong matau singasi ai yaningde ko yare gyan tana lairamu. Laibi su kari gumba mata hek khumde mahaki nupana hairaklibaду asum tomalna dumak satkre. Ngai haktang lairaba matungda prap lakli laikai gi miyoi singado laibi su khujil khuya kaktuna lairambaduda kaigumba amata hek haidi prap sanglaklaga laibi gi makhajaiduda laikai gi miyoi singaduna khubak thaba horakle. Laibi su masado khamprek khangduna longda tai. Laibi gi matawduda mayam asina phara gangi nangna thokliba thodok ngakta natra handa marak laikai sida tawriba pumnamak singase hayu narol chumu. Asumna hangba matam maduda laibi na sumna yamna saung hairai. Hai aina tawbra aina tawi haibagi nakhoi yumpham yawba praman piba ngamgadra. Yumpham yawba praman haibabu mamang thaki matamda nangi nasana sikhiba khusi ado handa marak siriba Sunita amadi Saubi mabani gi masa singadusu loina sirakliba sini. Ibungo kari watani ge adudia nati adum hek siba khudingi aigi saduna sikhibado maduge sab hek managani haiba lebro. Asi hairaga mayam mado khoi saunaduna prap chansinduna mahaki kada kai lege haidana yengi. Angangi khudombi amadi angangi saru polangna ayamba ngakta lairami. Tauriba mayam singa silaika gi miyoi singa siso khoi saunaba helakli. Nupi mayam sangduna phure laibi aduga ka manung asida solon sinduna yumdagi mapal thoandabida thammi. Laika gi miyoi singa sina yum asi mai thadokla si haidana warep tare. Tomaldi kadai dana sakrabanu haiba makhoi so mata thidi. Asum taudana sauraba miyoi singaduna yum mai asi thadokle. Laibi su manung aduda hingnaba haidana koisen siali. Adubu yum asina pungtumna sakrabada mahaksu hingba amata hek ngamhaudri. Tomal su kai kumba maikhu kaba ma ui haidana prap selakpani. Mayu maya si pungtumna sakpaduda mahaksu kanba amata ngamhaudri mathanta khakta ngairi. Mahaksu kari gi maralno mahaki nupigi kari maralno haidana hairami. Laika gi miyoi singaduna mamang thaki matamda thokiba thodok singada loina tamli aduga maiba tampak sauna tamlakiba mayam singadusu loina tamli. Asum taudana Tomal baya mata laitre. Mahakna aphaba thabak taurabasu mahaki nupina kaiba thabak taururabanina mahaksu senpham laitre. Khul laika gi miyoi singna mahapu tanthokre khul adudagi adubu laibi gi yumpham asim hakna hek sikhiba matam adudagi hauna aduki matik tamna bahorakle.
Laikagi miyosing asisu laiba ngamdre yumthangnabasing asisu asum tawduna amaiba tampak sauna fazana yengthoklaba matungda kasu thoidokpa amatasu tawkhidre amaiba tampak sauna mahaksu ningamda sikhibani aduna mayam asisu ningamda mahakna hatkiba mayam singadusu madugi maralna matik charaduna mayamna hatpani adubu hojikti kasu thoidokpa amata tawraroida fattaba misidi matang matam saringai matamda hatkadabani asi hairaga kasu thoidokpa amata makha tana laikai dudu tawkhidre hanagi matawgumna miron pinupising khudong thiningai oiba khusida siba singado kaigumba amatasu sikhidre wari ase matang asida loisinjari wari ase nungai birabadi like amadi subscribe share tawbiramo haiduna jari phare mayam madudi matang asida loisinjarake mathangki warida mohana thengnarasi